बोल राधे राधे साल में राधे जय श्री कृष्णा जय श्री गुरुदेव की जय। राधे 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 गोविंद राधे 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 गोपाल राधे। Bueno, pues en primer lugar a los devotos desearles un feliz día de Kadashi, este Kadashi tan potente. Así que vamos a continuar más concentrados que nunca. Con el Bhagavad Gita. Estamos en el capítulo primero y ahora vamos a continuar con el verso 12 al 18. Aquí se desarrolla la atmósfera vibrante y cargada de presagio en el campo de Kurukshetra. Aunque estos versos describen sonidos de guerra, el alma devota puede escuchar en ello el llamado al despertar espiritual. Verso 12. Tata sankacha veryacha panavanaka gomukaha saha saiva yaham yanta sasadhatumulo babad. Continúa, dice. Luego se tocaron simultáneamente las caracolas, los tambores, los timbales, los cuernos y otros instrumentos. El sonido fue tumultuoso. Los instrumentos de guerra retumban como si el cielo mismo temblara. Es un estruendo material lleno de deseo de victoria y de orgullo. Pero el alma que escucha con ojo interno entiende. Todo este estrépito es el clamor del ego que quiere dominar. El mundo hace ruido, pero el devoto busca silencio donde Krishna susurra. Ante el estruendo de los deseos, la devoción es la única melodía que calma. Tata suetair hayair yutte mahati siandane sitau madhava pandava chaiva divya sankau pradatmatuham. Qué escena gloriosa. Mientras el ruido mundano llena el aire, Krishna y Arjuna soplan caracolas divinas. Su sonido no es común, es el anuncio del Dharma. Es la música del alma que lucha por lo justo. Cuando el alma permite que Krishna tome la rienda, incluso en medio de la batalla de la vida, el sonido de lo divino sobrepasa el bullicio del mundo. Este verso es un símbolo de rendición y propósito también. Pancha yanyan hisi keso devadatam dana yanyaha paundram dhammau muha sanka bhima karma vikoradaha. Hisikesa, Krishna, hizo sonar la caracola llamada Panchayanya. Arjuna tocó la suya llamada Devadatta. Y Bhima, el devorador de enemigos, sopló su enorme caracola llamada Paundra. Cada caracola tiene un nombre sagrado. Cada caracola tiene un nombre sagrado.
una vibración única. Rishikesa significa Señor de los sentidos. Cuando Krishna sopla la caracola, no es solo guerra, es el llamado para que el alma controle sus deseos y se rinda. El devoto entiende que el sonido espiritual no es externo. Cada llamada del Señor es una invitación a volver al corazón, volver el corazón hacia Él, a despertar del sueño, de la ilusión. Ananta Vijayan Raya Kunti Putro Yudhishthirán Nakula Sahadevacha Sugosa Manipu Pakaum. El rey Yudhishthir, hijo de Kunti, sopló su caracola, llamada Ananta Vijaya. Nakula y Sahadeva tocaron las suyas llamadas Sugosa y Manipuspaka, respectivamente. Ananta Vijaya significa victoria eterna. Qué nombre tan significativo, ¿no? Yudhishthir representa la rectitud. El Dharma es el camino de la rectitud. Y eso lo representa Yudhishthir, el mayor de los hermanos, de los Pándavas, los hijos de Kunti. Y su victoria es aquella que permanece, porque está alineada con el Dharma. No toda victoria es gloriosa. La victoria del alma está en ser veraz. Ser veraz, humilde y firme en lo justo. O sea que no mentir, ser humilde y defender lo justo. Ananta Vijaya es el triunfo. Ananta Vijaya es el triunfo de quien camina con Dios. Ni siquiera el nombre de las caracolas. Hasta las caracolas, cuando tienen un nombre y tienen un significado, todo tiene significado. No sobra ni falta una palabra. Kasyacha Paramesvasa Sikandicha Maharata Distayumoviatacha Satyakicha Parajitaha Drupado Draupadeyacha Sarvasa Pitivipate Saubadracha Mahabahu Sankan Dharmo Pitam Pinakam. El rey de Kasi, el mejor arquero, Sikandi, el gran guerrero, Distadyumna Virata, el invencible, Satyaki, el rey Drupad, los hijos de Draupadi y Abhimanyu, el poderoso hijo de Subhadra, todos soplaron sus respectivas caracolas. ¿Os podéis imaginar? Aquí se nombra a cada guerrero del lado del Dharma, de la rectitud. El camino de la rectitud. Aunque son muchos, no hay arrogancia. Cada uno está allí, no por ambición personal, sino por un deber superior. El ejército del alma está formado por cualidades nobles: valentía, verdad, fidelidad, humildad. Cada caracola es un llamado interno. Despierta, alma divina, y cumple tu Dharma. Porque además eso es lo que el alma desea. Y es lo que el alma, en la composición, el alma en esencia es amor. Y tiene todas las buenas cualidades
como parte y porción del Señor. Todas sus cualidades. Todas las tiene. Pues para eso, aquí nos habla de las caracolas, que son para despertar el alma. Este verso la verdad es que es una joya. El sonido del Dharma, de la devoción, del poder espiritual, no importa si es suave o es fuerte. Penetra y estremece los corazones egoicos, que de eso se trata. No es solo un sonido físico, es la vibración del bien que incomoda al mal. Así también, cuando la verdad se expresa, incomoda al ego. Cuando cantamos el santo nombre, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. El mundo material tiembla, por eso hay que cantar mucho más a mantra. El mundo material tiembla, es afectado, como decimos siempre, lo dice el Bhagavad Gita. Pues aquí lo expresa muy bien. Material tiembla porque el alma ha recordado quién es. Y cuando el alma recuerda quién es, automáticamente abandona el ego y se desapega de la materia. Eso es así. Estos versos nos revelan que toda acción espiritual, en toda acción espiritual hay una preparación, hay un llamado. Las caracolas sopladas por Krishna y sus devotos no son instrumentos de guerra, son el anuncio de la batalla interna entre la oscuridad y la luz. Ahí estamos. El Gita no empieza con Krishna hablando, empieza con sonido, porque antes de oír a Dios, el alma debe silenciar el ruido del mundo y oír el tambor de su propio corazón que clama por lo eterno. ¿Estás listo tú también? Para que Krishna sople su caracola en tu vida. Lo dejamos aquí. Un verdadero néctar estos versos. Una vez más. Radhe, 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 Radhe. Feliz Ekadasi.